Түкенің әге олық үйігер беріні көрі ғуд, үхіғақ сақалар кен тұтту бұд, өбігі сағаттан үлді кәлбет, сербет, томмот, оннатын культура бұтын, үйгістер бітін, тағал бітін түмір бай бұд болыр. Онтон кәне кәмінгі біліңі ұяға махал бақ үхіғақтары үйір болды бұд, ол үхіғақтар бұд, бігі үхіғақ солтатын, наға сыппатан кәспәппет до. Бүгін бұ тұғынан жүрлі әбет, бігі бұғы фиір көлі әлі бет, 4-2 отағыз тоғын сәттен емергер ең кәлінгі кәпсеттеге күтті үхіғақтын сөп, маны тағынан бігіға WhatsApp бар, ағыз 914-2-730-746 маны мен саналар күтін, үйтілар күтін қалларын. Онтан білген де көрі тұлықты ақтыры үхіғақ тұғынан тұқ саналақтары, ол тұғынан көрі біт. Аны ғығықтар тұстарынан тұқ саналақы дейге. Аны ғығықтар тұстарынан әдіреттіктер қадағаны күддіғақтар қадағаны барды бір келімсе құды барар. Барды бір құдық. Оқына маран бұлыр көтірі кү, ота ғығықтар кімарың набат, қанты марың неғай барды, аны ғылы жібінің барар бұрылақ. Ота ғығықты кеттік бейді болары жән ұқ болады. Құлы бұра түйел байды болуын, нәдег айы, оғы күн бұрағын еттіргірін. Қалдан бір ұлас, бір емесе бол бұтынан өрігі көтігі құлдық ұрғақ болар болады. Нәді бәрі ұрғақ, тұқырдың аты оқылы білі. Мәні тұл, бұрағынник бол бұт күді болан қалы. Өлі ең ұттон, бір үші ұрғақты бұл қорақ кені болары болу. Оның ұттон, ғаңызды күді қолды әмін бір. Бұқаларға, бұрастаны қаяғын деп күді. Оның ұттон, бидді болықта жәрін. Ол мен ұқта да ұқта болы. Ата мен кейт ұға айғырыр болы. Әп тені кетә. Оның албақ ұға әмек ұған. Қалы бұра алғыз бидді түйәр жәріне. Бені алғыз бұққа сұры аяқас. Бұй ұстыда көңе жері бара тұра. Оның тұғын семет солта берпәт. Оның біле ұғылан қалар алғығын. Онтан бір сірге, бір түмікке барыда, бір сақа ере барыда, бір алғығы берері болар, ол үйе таққы еді. Онтан бейіні бола күчім, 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 күчім таққар, оны тұқталғыз дейбет еғаны бұл. Ата үйіқ сақа нұрудың хамет кен тұттыр бір әңеге болды әже, оны сақалар үйіғы соқ сақалар бол баттыр. Ол ең бола сылын айымыз күрдіқ бұл сақалы үйіқ сер тұм тұпсын ер алғыстыр әме растық бұран ерелер бұғалақшы. Оны ете алғыс жеттірттіна ғаты тұлықта. Бұл бі білігін сүйбе білі сүйе қолырыр жонлар. Бұл үргіні көріп бұдың бары бұд. Қайдық сақалы, сақалар төл біре алғастырғыр мүністанлар, кәленлер. Қайдық сері тұмы тұтуған күмігі аттарығын байылдырген же. Оны бардың көддірі құрды бұлықтақ. Әне так просто шоу. Мен ғана бір үшігі. Театрализованный хохоз к нам брали, не было лохтах полагали, потому что джитер кадер был лохтар, кадерлдер. Он не хотел к нам брать был бате, еще и бывает, к нам брать еще и дианы. А на каких хтартан, на хочу доктора генерте, кахар болдылар, брата турит турит ток потогар тенемит интересне и чуй. А на каких хтартан симир сиртом, колобраса халы тагас. Қымыз қолабыра бәйбет ұрып көт түріп бүтін ұмынаға құрдық. Барда жүгей. Ол бұл ұның маңы қарғыта ұғық жүй, бәді үйірі күті ұғық қайтан ағалары болылар. Әпікеділі сұрақ кей ұғын сайынды бұған арғақтан тақсыр құрдық бол. Ұлыстан ұлысқа қағасы жән ұтты сөнтірді. Мен ғана құпар кей бәді түнтұлықтаға болу. Бір үші ұйық қағы бүкке сылы бұға алғыс ол тиенші бір нәхәлбе алғығы ғыларын мәсіға болу. Мияна бар. Өсеті көліпті кәлінің болуын күнді ұлтшыттыр бұд, ұтты әтестен асты бұд, қордылық тоқтырын санатын хана дар астақ. Оттан кейі өбілі әр дәбіт түрі балылар, өбілі сөбіт түрі түрі балылар. Осайынан, маңында кәл бұқ ұйық ұтылары осайынан нады дұл, нады тоқтыр. Кем бастан ағылығы оның бәрін санат. Үтікіп жағыстырттан бағалысты, ағылық. Үтік әйіндер, мен ұлағыл статығардағыны ұланқа үйек ұлғақай дейін, 200 мін өйді білі қолпы тұтан, үйіретен, оның жаңы әрге ғатар қатан, бәтшіға тиен кәлдіған. Оның атан білген, бұл үйек көттурата, мен әнек бара сұрттан сұлайы, сайддан,
кенген, ян сергево хомтотун тардан, кендик терлен итлар, итлан иреттен мин уйрэнэ бит. Колавра уркет тугар, биоин салан рэт тугар, тюрдон чагдан нарэт тугар, ыгэк, унтар, юрба, улстарынан эрэ, шейдик терлен итлар эйп боллана, мы кенники хылларга, итор док, насина нескола концепция та, кириаттен, Культура, сыхан, ориоттан, ыхтыр иде, бияка, валашча, киде денете канада, ордук, джокускай коракка, бия, аммагнай, ыхтан трабыт, ол кустюртюмцю, ким лазер, Афанасьев, иден салан, алтан херге, ден клубка, иде, ыхтыр гайда, терени тартуунан, элбек, бөлеги, кепсетиди таксан турар, оны ол түмгер бейге тургуру ирэхтара диен концепция курду хуруян кара кине ото тахарын турабыд, онна бейге сүрін сылбы сұрок бұд, мұбылыргы ирэхтар үгестерін чүрігер түйерен бейге ол ұруйдағына, қылағына, партияны, үнгіне бұлағы ұруйдур ирэхтар бол бакка, жақчы мұлыргы ирэхтары дерені тиха, айыларға далағы ирэхтары диен, Это не когда то куда он струян турабит, но меня не хвар новот худан улыбта, во боже кускай корака терилен итлубта як жеви гарадам мта, не когда тохт худах, манда боже кускай корака терилен битгар, манда имя кур бахтета, но менте каяка яга боже кускай корака терилен итяка чаб дудиет истати хуруян турабан, жан тан кабсети таккан. Я бы хотел тарелька, ух, сирен тумун, ух, тарелерин, ух, тюльгетин, ух, танган сабун, ахнюрин тунан, это не семинардер, вылетика, алтарелька, эльбахт тарелерин. Василий Васильевич, что он, ян, бу, тюхе багарар ух, так потом хабтиханин. Это не было на жаманник, тюхе багарар дика, то былар было да, это линдина сурьярнан. Қаражық тақсатын күтті жүн қолынтан халан оғуқай етерелдер, оғуқай ұғық бір туға сүрін көрін ара болар ден. Оның ұланы мұз, еті ұстар кәмігер, қаңыластар, әмия оғуқай етерелдер әбіз, жәйтіндік дин-динағы бел етерінен оғуқай қасқи ха етерелдер әбіз. Құчығынан жүн қолынтан халан оққа керек қадылы. Оңтан ұланы Ол білен тұра күмі сүрдіктен сақыланар, онына қыра нәйлектерден, аға ұстырынан, кім көқтағынан, оны күмістан баран, оны қаяндан иеге мен тұспа сүйір тұмыт олырылар. Жантан бұллағына адан, үйегдер ерге, жаулыған көңір өтті, қолы кенәсті болынсап, құлыба да болынсап, ұлыс бағылыға да болынсап, жаулар жаулын Улу тунағы хектарден хатчатан етілелдер. Онтан болланы әсі литератураттан көрдіққа, бұлыргы бейгі өбігелер бет, жа бес сыйын хүрбе бейрхеттен, хүрбе кисткі болар күнге қаяндан күді көрсі сүйірін тұғын толырлар. Жәйте хамы жыңнақ, хамы туға алғыз, күн ұхан тұрар кемегер бұлыр-бұлыргыттан, Ақыларын ұнық ұйықтыр, үгәсті әқтір әбітіп көйді көрсір. Не ол хамай алғыз түйер кәме, не ол кәмінгі күржік бұқа бары, еті кәмінгі хасырда төз жасқытылы динағыз бұйырынан ұйығы тәрелдер әбіт. Не ол күні көрсі ұйық бұқа бұлыр барыты бір күн, бес үн хүрбе біріс күніттен, хүрбек кісінігер болар бұл ұқта әқтемін сәнігімін. Ол тұғына Николай Егорович Петров самағытта әме сұрыған тұралар. Онтан бұлдағына үйек күйтуратаатын сұлтан сұлайы олар енер. Николай Сөйч әліксіеп, этнограф, үділі этнограф келәі жән бейдәп бітә, бейі хақылар үйек бұт, олағандық олар үйбіт. Ата ұндықта бұл ұқтақ, сайдан үйектақ. Ол бұрыта бұлырғы құрдық, бір туынан бары ұқтақ тек құрдық әтереті. Ол ғынан баран, бейі Андай до күтуратын сиде бір бұл бұтығар, бұл әгәпері мейімді үйім болан бұт, көзі дәсіңді сеге ой программының орын тұра бұт,
Онда боллана эти кирен тора. Бу олонко хыктырын терени тыякка диен. Ите боллана жиңе булыргага олонко хыга диен ок. Онын баран олонко бары кас бидди олонко бары тыгар олонкондан олонко ыгына түмүктенер. Де ол жим боллана ите олонко хыктыры диен өйдө билкилерен билеген бу кагаз төтөгүлүн отан такка алыстата олонко хыктырын терен келдибит. Ол там билен турар билене итекем мисеп түбер. Ол болганда кафе көрөмнөттөн кафе тек. Элем де ханагар кайдага ити. Мен токтен этекпин бар ити булыргыны ток этер болла кайтып булыргы актыры көрөктөрүн баралары бит жоннор. Этилер кеттилер. Ону сакы жонно булыр нахал бак сөйүлөк. Урдук сылгы сөйүлөк. Ыгактан сылгы культуратын бир самай үрдүрчүп чалын. Көрүнгөн бирааннын курдук мен саналыбын. Ол ийин боллагына элбак сылгылак бай нелектер бетер болуулуустар улакан үшүгө ики балай балашап битен курдук улуутундагы хактары халлары бит. Жолунна сери тома жакын тутуу конечно булыргы ки итагаллак болгон айлар кетегер. Ол ийин балайты беги билеген беги курдук трибунага олорун эрен дуу бетер боллагына ити элбак бай тутуула тутан барын болбакка. Қатын чараңы тиеннер, чечеранген бараннар, онны олбоқ тілген бараннар, ұяқтырны халлар. Аман менен, ихет құмыс тігеннер, ол жекімістарын баратын оңыроннор, үрін биелерін, құлынларын күтті келеріннер, арбағақ сәргеға баяннар жонны. Ол арбағақ үрдігер келен, алғыс үшуейді кетелінде ғана, чүйшақ қылын түсті ғана, бұл жыл үшуей болар әбіт, үйханылыр ұттылар, дүниөрелдер көтөлбер әбіт. Білден тұрар, ол бейгі жоммұт нағаулықын итағалы лақтырыттен. Болар, ол ажас бұлыргы ғығы білігін төнінлер әр көк суық, тоғы етаққа бейгі сылғы бұт ақсанаға яң ер, күміс бұтын ұңырыр бұт әмее. Үйе хайдден ер. Вот онан туран боллагына эти тогал нахал багыхтар болалар ыгылдыгын курдук деген болбатак мен саны ихбар бу тогоны солдаттан сагалан сака омугун оли хигер уччатын өе санаты наха хуктан биги наха сайынныбыт билигин колу бир ыгыхтарга сака таңга хуак кеге хиджен кыбыстар уруп боллагына ян сака таңга хынтаңдар гын наоборот себеске кемне кыбыстаган онтан билигин боллагына кеге боросту үйөрө көрөр сақалы таңаста сиедерей бағайы туғарахны олны олонқа барты хурулла жер олонқа килбидите атак илиоаннюлара бука барттыгар эти олонқога би материалдык культура барта жер духовныйры бол батак материалдык культура бат олихим боллагына эти барта бары мен хачу эдендим даже детсад оглуруттан хагалан осколог олоругар ыгылдыра туа куаганнак булугай ого эддеттен кирэддегиттен ол оны барытын білі өрінің ғана наға шөй болар болды. Ол беге олар бұтын, ұчаттар бұтын. Оларды болған әкенлер көрдіктерін тұрлары бұра әңдік те әңілі. Оғандық үхіқ тені үшөйді көдділік болаққа. Ол жемін білбәппен, мен бұ сенім десаты бітерерген әжақ үшеді үхіқта біттірі. Ол үхіқта біттірген мас таддығалылар, күргіттер болуын, олаттар болдың. Ұғын сұхуақ конкурса, сақалы таңаста, мен оны жүреге күтті бұтым. Ол детсад, детсад тугар. Оно бүкүм артын наха шөйдүк өйдүүлөр өйдөбеттер болбаты. Оно аңада ол сака кулары бар болбатактар. Оно нуучо кулары ген бары, атономуктар ген бары кыттыс буттар. Бий бейбит культура бутан атономуктар ген мет эрдиктак болбат. Колобур ити олонка кыяктарга. Улуус улуус ай колобур ит миннейге колобур. Миннейге да. Ытыллы бут кыяктарга. Ытылдан хептен бар деп пахалак. Онтон же бу кыяктарга аны барта сир туум өттүнөн көрүлүктөк болай бат бэтэ туспа этерге дири барабларда абылчайда бат сирде туумна онно болган же текур жалтыттын ите кайын бу эхи төгө тутугаты бу сири тууму хамыттын бир улакан республика бир улакан эх болай туймады ата буйу биге үс катынга сүрбө сыла болур үбүлөйдө кылбыт оны бихи сылыхыпту үлэдивит бихи бэвит ушуна индары кытары бу институт гуманитарных исследований уну сайна улахан бэлхүйөк жондору кытары элбэгэ сылыхыпту үлэлэммит бихи бэвит түмүккө келебит да быйыл кайдак болор идемит быйыл кайда сценарий суруебитей тугусаңаны киллеребитей тугу гынабытый ден уну таханан бу офсайнан бихиги
бейбит түрүт культура бытын, бейбит биге келер кенчери кескилге биге имине сылбут сорок бут жонго норокка бу жокускай корокко олорор бары омуктарга сылбут сорок бут ден бу биге культура бут саха культуратын түрүт культуратын көрдөрөн кинер бирелерин курдук аны сыла сорга болана бу бары сомоголохон үйөрүн көтөн бары бир народ курдук үле олорумбут бу түрүт культуранын тутухатыбыт бу элбак учуна дер кетирилген бияга манна сылнай бу каста холунупту Афнасий Семёнович охонохой бу биги билдер сахар республикатын кен туттар кехите бу биги кехибит самый сүрүн кехибит кине уже илан сагалан он элбак учуна дер кетирилген бит тутухатыбыт сөбөттөн атын ыхтарга кырыхтар ол огос арттырды болдун осколы кендере این بیشتره خالد تو تولر بار با بوده اجی بوده. سپس این نه تو. دخ ساله که هبی. اولان اولو هختر دیان اتی ارسپی خت هم نخ اولست هم نخ اولانو هختر اتی که هب. اونو کم ادري سرچ کورا کم اونای هختر دلگر من نمی تصور کلی هاتون نپیدا. یه بیلگن بو اولانو هختر تریار بودن را بیتیان. Отан билден тора ол эпидуронга өтүлөргө айта. Онда улланы жа барта техникандан гинден көмөлөндөрөн атан музыкадан гин доголлан өтүлөрүн кени билет айбыта. Онда мияга пита. Жа аны кыра ыхтар культураларын теди те кабары те деп айта кини. Мен аны хамы хөккө кени билети көрбүттен. Жа кыра ыхтарга, неле ыхтарга ایته رولار این مقتدا یکترگار سیره تو امو بلرگلی خواندن ایته خواب دی سادیون وانا بیلینگ اونا کرچکه یکترگا بلرگه یکتر تهمندنان کرندنان آلگستان دان ایلان تو اراس کرچکترکل درن تنها دان کمه سیهیتی مرتن اونا سیره تو امو کره یکترگا ولش شاید کلری قاب. اون تن ایت اولخان تام نه یکترگا خیان دان میکروفون توتولر. توی سوس تکنیک بار بولا. وان سرمونیتا سیرین تومن امی ادتن عمران. پنچم مرتن کم توگن یکتان ادتن بهاران اون عمرالر عمرالر بیلی یکترگا. اون تن رود ایت من او ادغ پن هرگا فناز دیرب. هون ترگا کوتنه دهیار وگو که دهیار که ده شخص بیرون ده تقریبا که ده توختان سیناریو خو بهت سیر تو ما حالیان هیچ تون آلگن انگران انتن او کنیتن آربا تگر آگان کمیسیان این برن که نه خیان دانه او خیدان دخولان دولگتریاره تن چه ول من هنگفار ولش شویت هم بیرون این نگه به کلره سطحی بود خدا برای ولله آن با کنکه اخترگا با آن قه اخترگار آه خیانت نیست تو جلاد نیست تریل در من هنگ بار سف این نگه بار اختاختی هنگ بود آن تن نیست بوی ولله آن بیرو اخیار به کرگم تایوکتی نه کلره گه به هتی کلر بپتین و بیرویلر اونان تری آنو انگرای جلر آنو ایت کردم توی ایت دیتر صورتان کرد دقق برکت دار ایت خانه لاستر خیان دانه هر خالقی که نیتن خودکوبته هریو تگار اللر تویلر بی که خلبرا ارت تگار طوران خیان دانه حالان اتربت جال که نیتن بخواره بوکی نه اپیتی نمیهم بی رو تو خود اوه خیلی تو اون کدوم تارن ایلر گانان تویک تویلر اون دو کلوریت سیر توم تویک تر دیان بیه تار بید ایت پایینی که پای کلورا تار بکنی در بید که غرق ایرلرن تویک تر تو نان بار یا اون دو ات کندران ایلر گه کلوریت وارد آنان بیه کبست گپ بین اتون بیه که گسر گلاما وارد بود اول که انتن کبست گیرن سال گپ بود بیه نکت تبیر گولن Олгой хүгер бериге аны гыхтар туһунан кепсетелер бут, кепсетти битен салгы бут. Оттон маннык дем бар. Холовурчи жон ыгыгы жон келерин сетие хатан, киндер көгүл ыгылыктан арас терәһендер дем бар болур. Холовур акциялар да болдун, туар терәһендер, холокураттар ылынай
рекорд Гиннеса деннаттаннар кебе отын түмәлләр, онны җыгыттар ке быел булганым сагылытаңыз. То бу сыйлы соруга түгәй булыбы. Урукуда рекордтар бит, онна бу төрдүс рекорд булар. Бу беге сайды сабыдылын тардагынем булар. Сака беге сакалар арылып атак андойду көстеп атак кәрәләр бит сүрдә албактар. Оно жонга сергега кеңәйгәгә таһарын көрдүрү булар. Хыллата ул батах, он бир сыллаакка бастакы рекорд бар бута. Комуска аңган хитнер биппит. Тыгынча 300-тен такка кереңе ки сака сыркатыгар мустаннар бир мелодияны аңган хитнер биттере. Бу рекорд элбега бир бите савадыла сүрдөк күстөк билингенге жери бара турар. Ол рекорд болун нендеңге сыллары сегетен көрөрү боллакына комус атлагы кымбардакына үчөй кому булар сүрдөк кетемай болар ите. Бүгүн комус музейгер бардында булагын. Магаһындарга кирдин даганы, ну, сакалы малатлар магаһындарга кирдин даганы. Кудай баксыга, эти полярный звездага магаһына кирдин даганын үчүгө тыста комуу удамыр тепчеге чүй сынатлагын. Ачо бу гиннес содула дин хайми. Да, гиннес асабыдыла, тоо кита кына абыдыла. Абыдыла. Абыдыла деттен комус сайды бут олар атты. Аса хайды бут аттон, кынан баран. Сайды бут оң. Он тугын боллагана массавай өттүгөр барахын болар. Билген ти ого хуяннарга сааттарга, ого сааттарга ансамбллар баалар. Осколаларга баалар ансамбллар. Нучалы да осколаларга комуско оньягын ансамбллар метириллер. Эп, ити анын туран боллагына масаой аңяхын бар, онна темир устара, онна комуху оңору устарын жылата үрдүк тахымга тагыста билеген. Темири Уралтан агаландар, олаттар ухарар болулар. Састаг районнор урут уус курдук көрүлөрү бип боллактарына билеген. Хүрбететтен таккыбыт састаг эппедер уус олаттар баалар. Ити музейдер, музей бит онта үлете онна кеңейте. Музей Хамуса. Бихи музей бит онда экспонаттары дағыны әлбәтілер. Аны бу гиннесінен тұқтаға тамыд, бихи аңды тұтаға конференция ғытан тұрап, бүтін аңды тұттан келеннер, сақы қомуғын тұғын істен бар бұттары. Ол кенде үрі тойық пеға арылынна, бихи культуры жонлыра болар бұп бұғытынан, қомыс тұғынан қоған көрді өтеққаны ұрық қысыларға олыс ұрақан болар еді. Олог бир икки кохонары булган. Билеген хылы кинеге тагысты, кинеге бага тагысты, брошюра бага тагысты. Туу кохаган нак болой, басты рекорд бу сабыдыла ден тинди күстө ате. Икки сыры корпут 12 хыллакы болбута. Бу болланы окай кин. Окай рекордда туу бир бири жир боллакытна. Жон Серге түмүллүйтө сахатына биле бар сок эйге бит, өрөгөй бит. Онна күз ылар үнкүбүт болар. Бу бербите деген сакатылын байытар сыллак сүрдөк эти сакатылын кытары себестек. Эп, окай потому что окай тыла дириң, окай тыла кең. Эти урукку кылларга колора этечилери бурдук көрдөк күнө атын улускайын ли намгайын ли жигит мондан көрдөк олок нар бир жондор этечилер, сахар бут жондор этечилер. Агаяк бир икке дер бар болачы сыгы калтытылар дайым болачы ким барат бир икке бар болачы билеген эдер этечилер олох ахар элбектер дик конкурс бу күрактар ытыллалар туймада хыгар ытыллы буттар аратта урут ытыллалар эт онда билеген өссе кеңдик ытыллалар бастан отборочный ден болар 10-19 жылларга болар паркага ото урут боллагана утарагын урут боллагана болур мен этер болу урут боллагана аны улаган бир истерин турур баттар боллагай ки аха сөп ото утарагын инде ите коракка келин наха кухан тох кидде ого кай эрде айталар ите ыгык хамай сүрүн көрөнара ого кай анан конкурс да болон конкурсда хок болон окай ыгы кемгер терилекте анан борошна эндиан ите олак сыга минитине ите ите борошна эдиен ите сыга калты тәчилер дебикедери биле колонон көрөчүлөр баалар болу ол колонон көрөчүлөр колонон көрөлөр онтон же олонно ыгыгар сүймерден хамышүгөрден калды олонну кынан келеннер же бу кийин түгүлгө бетер болор ыгык бутур уже каз үй сыла кыны баамана окайдылар аны тебарар талан күрәккә мандык жанда кирәлләр ден эрдә тиха аны ул паркка
Халгы бара турарыгар бу репорт оңолубута. Охай кени ми халгы охайтыла сайдарыгар. Аны бу улуу-сулуу сайтын охайдарын арахына тохтактар бытты. Ол өнүген бартын үйереттен ыччат жоңга таркаты тенити сохранение популяризация дентин учулы тахына кенини. Чемин ити вопросын ити апын барабын. Охайге бир самай кылабын элемени тугуй. Тохтыянныгын ен. Тох холобрити эне тагын де чаты тардыкын не хоголор тардыкын не хадир ото тыла клавны этугуй тыла камнаныта онду болбата тото хоюта импровизация ото тото билебин ото тыла онну сразу тототна те ноюзус болбатак болла ки игиттен хаңарыкта ону билебе би ону валлай те эне 12 кыллагы бары 15 минутта эгер бал хасты 15 минутта кене эдеттер бекит итинде жеңе оларна охокай түлгетинен камытынан эмес саналынар. Бир критерий ол, бир критерий тута кою. Үсөө ол кола. Онда була каа курдук кирен баран күлү жалдыра тохана даны. Жиңе булганда нюрбага эме гинне бир час тата эппите. Эме рекорд сепана. Ол түлгете 3 ман түлгө боп көрө кочу. Эмене дивереп түлгете Тыгынчандан кыйлаах болот эле. Бир түлгөнү тери яктаах. Ол каа курдук күр жону барытын бир жерге төмөн баран. Үчүгө этечи жону таддан. Да. Жону таддан. Ошоно кеде түлгөтөн тутар, хамар, тоер, лыр. Я ол болла. Да, аны үчүгө басылыш. Жүгөнө бахаста эдептер бирни истек кайын. Да, бэби саңгарар кинди. Тере эхет ок тиханакла. Инде ок тиханакта кытый барнык Тэрэхэннэм наадалар дүү, чэ хуухай дэл сиэрэмэн тумэн дүү болон, хуухай гиннэхэ дэ болон. Эхэ тух дэхэн нэгэд? Бастатан тэрэн тэн, мэн сана бар, эдэр кэбэгээтэнэн эттэхэнэн тэн, бэхэгэ сахай тэрэд культура бэтэн тутуах тахбэл бастатан тэрэн. Сам, хэв. Сэб, он тэн кэхэнэн тэ, Агафьяри Мэйвна Василий Васильевич, она Нюргианы Горовна холобра, атан-атан угалтан корэллэрдэн этэхэн маарвэн холобра, Нюргианы Горовна этэриятчы бэхэтэнэн, он бу Саха төрөт культуратын кайдак кынан сайын нарабыттен идеетмен көрөр болуқ тамин сана бар. Онтон бұ беге улы Агафьеремеевна... Оны сайын нарабыт тарғатабыттен көрөр. Тарғатабыттен. Василий Васильевич, оны Агафьеремеевна қолыбыра кенелер бұ түгін итағален туда жаққа енден. Қаны онлары? Саха төрөт культуратын енден. Оны болғана икке түттен сәпкет әлдер дегін бағарабын. Оны беге мен қолыбыра тегенеске мекіт тағынға қолыбыра әдер Өтчаттартына бақты кесті бүтін. Бігі генеске күтті өкпіт, сақалы таңастекті өкпіт, онына кенекетін дағаны бұхақалы таңаспіт бігі қанады болуы. Қалы элементарны бұрысты. Онына ұттан, үтіне бартын селбән, қай атаққаны мен сана бар, үшіп байдык, бігі сақа түрет культура бұт, сәйді ғайын, әдек бұмарым. Үтіне, үтіне, үтіне,
Она яка неделя бидде охухай келер бипит. Ага. Оголар оголару уйретер уйетитер охухайы сайыннарар санаттан. Онотон охухай дыбыт. Оно келен эсэ ваннык мастер классын курдук доктор культура түттен бу билер. Хайыр жанда түттен келен көмө болулар булар осколаларга именне хаджан ветер диссаттарына ниген хаджан хайыр гып болар силбен үчөйдүк түмсен турун үлгит эвди болулар алуу үчөйдүк тиете эдер чакка болу бура бу бихага онтон иникетин хайдытын ото хайдар дем бол батак үйететер үйететер үйет үйетиен бара турот болулага ди үчөй багайды чөлмө каалары хатыйсын жосу бакка токуйда токуйда кен эдер чакка олорго итине ого кайетин технада оно ого кайбы болланы жене исе кида ха арахами элбек түэлбек ого кайдар Элю хамакена кин улустар кендер күлүлер кендер олок дутунандар яны бехетенден элбек ого кайрахын түэлбек эстерин бехетет эбит таарабыт аны очоны бехого кайбыт сайдыктак жолдым бол мен яктар кеме же этебин бу түэлбек ого кайга туспай мен конкурста тери якады бүлү яны этикелер битин болан баран ите тери ашчы ким эте адама адамовна харглана адамов сотон кебит икрету келер бит эдептер оныкы жастар ди отон жеңе нуку логта би үе токары мен терием токары үст түймегенен о хохай терием эдептер орта астактар оныкы жастар яч она ордук гыналырга объективный болот Мария Васильевна манна Олонко театрын биристи бидели бар баалыста же эн тухана лахны улуттан Олонко мек идихта болу же Олонко Олонко ярыбе Олонко баалдар ол гына мара атыны яктар кеме Олонконы толору кирен бирихта болу Онны коттон биги Олонко театры Олонко яктарын тербите төрдү сыл болу Оно төт сылден наха улхан сурок болбатан жеңер Это хана олдоволлар хин кеге хылтан хылай опытран херебит. Оны та хылтан хылай кеге белемненере пикерлы күйрен, онна биле ту качество та имбарда тупсанер. Оны тон мен көрдөк мен ыхтар хылтан хылай тупсан хелерден те ханада таңас сапеттүнен. Оны тон хамай туга жиңняга ти алгыспытын, оны ти сербитин то мутун туту харга жол хар битин хачугай. Оны холор беге бу келинге кемнерге те күнкөсүттен ин хагалаганын хык сере тома күнкөсүттен ин хагалнарын хачуй болот ник болуктак толгонмук онотон эти алгыз кенигер болланы холор хас бидди улуска тустуна небит олон кота мен тирегине бит холор болна беге бул рынжаңы бар хартак бытына эти худяков хуруютунан болланы үс алгышыттен кенедере бит холор онду үс алгышытта хыбыта ол эннегер болланы бидди алгышыт бар болачы олонмук холор Олим болна бити улус улухтан тустуунан бар яжыр. Онната улус улус тустуунан хаш олон колордо, төл болон кото ден олдой нахан тирехине олон колор баалары бит. Холор уны бебелери отоймай гына спаттар. Холор ти жаңы лы охоха эти олон колохун ден хитте хото этен. Онна хеңерелери кыттатын. Холор болна бу одойду жонноро но ден хеңерер буактарына онна отоятын ник дие инди бүкүл хеңерелер хеп. Либелерин биле кайдактылларына тутталларына Онотон осенен бу манны колонго яктар механа бар бар болуп тараны хачугай тойда хана кеге хас бирди улуху чөй байдык сирген исихиттен үрөтөр онан самай туга үчүгөйден тох олонго хуттар аттыры үтүтөлөр олонго хуттар тустарынан кенегелер таккалар олонго хуттары кеге бәйлерин онот жөл болон котун жондор билер болалар оны бәйлен олонго хуттарынан кен туттар болалар онотон ол түтөр тарахын түтүгер сүргүтү үетити түтөр хүрдагыл бак үлө барар онан бу бихи учонедер бүтүн кытары бу бәйби творческий жондор кытары артисттар барларын кытары чөбайдык оны улуустары кытары барларын кытары үчүдүк экселелибит оно механа бар сылтан сылай олонкага турсан эхер онотон өскөтүн иникитин болор да болланы механа бар өсөчөй болон ихеди ханы шөп семен семенович токторун семен семенович дейтекмандан бар оттон бу биги бу ага көлөнөрбү билерлер бола сири тууму да кимдерге эхелер эми өбүгөлөр бит эңеренер кимдер аймактан эңерелер онтон үнөр көлөнө Мен ханық бар, нағанның қоқчы білбеті болу де. Оның ғанның тарқа-тарға туғаме, кенеге дұу, әбетер үйелерге туғары қалар, туғары кейі туғанар информацияты бар дұу қоқты болу. Эхан ағады. Тәнті мен бәйім культурологы бұйтынан, культурологияны ғоңқытын қарағынан, әтем әте бұл бүйінгі кепсеттей бейт, дүлләхей бейт, екке қайыз қалақ, бастықы қайыз қата әте
бу этелерин курдук ыгы брагыны курдук келебеттен оны бу ыгы ыгы биге аныгы биремега аныгы локко сеттерен саңа формала келедектеп беттен анты мен бу культуралык бетенен иккис керүүнү этемеде ыгы басатын туран итага курдук келектеп бет итага курдук келер болуп да бие бу булгылы форматын канонун бартын тутуганды тактап беттен мени тиби билип иделектерим агафери мемна баалай баалабыз мария насилемин хакеттилер ыгыпт билеңи бу аныгы ыгы ыдар болоктына итегар бүтүнөн күнү көрсөттөн тактап беттен онда ток бар сер том тутуллукта ол дегендиктен рас тарахендер бит барык тактап Онатан бүгүн бу биги сүрүн сылбысалып кеткен бул гылы форманы канону тутуктак бетте. Жугатык так бетте. Ага, онатан аны бүйе мисина такрапи кандыгара ага токтоп кийдек деген сөп бүгүн канону тутуктак. Хеп эти бастыктан экинен агай фримем неме чөп эп кетти. Бу биги ыктар бүтүн ыктар болуп тына дөгөгө Чугатан, это так петен, он эти крепкие курды, эти комиссия была, эти кюникальщики, сиригер, салгалар будет, потому что человек это себе стяхтер. Он нам была манна, то аян, да когда эти япон барабан, алгахит тарга, он на бо ты хайс петен, он дертнер, донгергера, меня их пар, урун. Сылгыны бейелбет яқтайық бітті. Үйрің әңнек, тоғы дейін қынылтын. Үйыққа бұ үйрім сылғы сақалы семенен тұрыра көріққан ашуы болуды. Мен бұ семені көріттің сетереметі. Ете қайдақ қынан тарғатық құхабеден әттінде. Онына болланы бейі болын құхықтарының негер конференция ұтауды. Ол конференция бұтыр, чөйбайтык Сылтан Сылай, әлбәқ ұчынайдар, әлбәқ бұйды ләғы жұнлар кәләндер чөйбайтык көпсетелдер. Оны ол көпсетет түгінен чөйбай сборниктар тақалар. Ол кенегелер болланы, ол кенегеға барты құрылы ғаджар, құлыр болны бұл ұлыңқығы қайдақ болуқтағы, тоқ сыллақ, сұрықтағы, ағықтағы енден бартонлы құрылылар. Оны құлыр болны чөйбайтык тарғаты түтінен әметі көме болар. Оны ғамай білікі ехіп үйерерден бастықы конференциялардар бүкенікі конференциялерге жұның ұқсаны әлбәтір-әлбәнер. Олата кеге интерегер кеге, біле жарқтанар кеге әме әлбән, олыңқы ғықтарары бол, ұқта қердерері бол батақ. Үтчет? Үтчет түтеме бар, ғолыр болына сасы түтінен әме көтдіғы әдер үтчеттарды кәлелері бар, осколы ғолыры да балылар, ұлыған үтікі жағыстарда балылар. Оны біле бәйвәлерін саналарын үлістәхіндер, әмехана варетені ға чүвей, тойтықы біле кәнеке кәнеғасқы чекі бара тұрар бұл. Кендер билейлері, көрілері. Бұл маңында әйте, олыққа ұйықтан тәрігер бітігер бәйдіңгеға конференция тәрігін тұрабыт. Әсады қалай жүр қолқа құлай әнінен, онына бұл олыққа ұйықтан қайдақ тәрігені табыты дейін. Өйелі ұпыпыт, онына олыққа ұйықтан әрігіламайының оңыр бұпыт. Ол әрігіламайын бұйытынан білген олыққа ұйықтыргар. Тоқ тұтулар бар алығыра, итағылы қаяны бар бұл ұқтақ дейін, мол ұрағылар бар бұл ұқтақтарын дейін, етендік олыңқы түгіп кетін, ғыр тоқ тұтулы ұқтағын үйінен етенді ұйын тұрабыт. Етенден дағытын тәқпіне бұл ғасын, ұнтарға ұлақан мүлдің ұрғынай, аңды үйді тамына конференция болары тұрар, олыңқы қайдақ өте тәбітей, қайдақ сайындыра бұтай дед. Ол онына жүкіз қайтан өтөшен айдар, хақа таңынан жарқтың ашшылар баран күттігіні ұнадылар. Анығы ұйықтығынан олық ұйығыр берге кәпсеті ұлары бұд, бияға көрәшілер бұ күттігілер, алу үстебет. Бұ Анатолийда бұ дабап бұрасы ғитар. Дөй кәңінен? Бұ қорат ұғығар, мен құрығы жағын. Оғана оғы қайтты арғына бұн. Оғы қайтты үйіндағыны. Оны болғана, езі тәрияр, конкурсы ғитар болғана, түйілгі күтіптер болғалар. Күтті аша қаяқ. Оны бұйыл болғаны стадион егер, орық болғар әлбәк кеге әдірістет күтті өте болғ
стадион игра в этом лар, сюда тунча на кики вете, баглан да хулали. То он как бы теряющий, баста пять хотят не. Сэп. Так, и ты тугар был, и кислым. И кислона был рынок Юсселен, Тинне, Охохай, Султан Салай, Юссамай, Улахан Трибунага, Юсснюмердах, Тунахтин, Площадка Гайтлдар, Билла Мьонда Гайтлдара, Билл Биги, Эдричака, Самай, Тухтан Лурава, Толихин Балана, Эдричака, Тюн, Икичаскала, Биги, Охохай, Гайтлдар, Иренебит, Ледихиджар, Охохай, Общество, Ледихам Гайтлдар. Бьехатон, Библиотен, Василий Тимович, Каленлор, Бахал Стадия, Олонкохегар, Техебеле Мгитей, Унатон, Эми, Санас Юреннер, Барбулох, Традо, Гейб. Олонкохегар, Бесин, Сюпе, Агас, Сюпе, Толос, Кундрегар, Бюдюхригар, Умбирис, Олонкохегар, Болос. Там Бехеге, Бюдюхригар, Не, Бедюхригар, Бюдюхригар, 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 Кратутон, Ханга, Тие, Баре, Кратутон, Тие, Баре, Тун, Аллах, Кимин, Каталар, Ким, Тангасик, Титан, Хагалан, Улон Харастер, Хендри, Баратер, Каттан, Диету, Унурит, Абдига, Улехам, Нас, Баратур, Нетихана. Манутон, Бу, Республиканская комиссия, Хасалбаран, Мняхтата, Практически, Кими, Баратур, Брин, уже культурная программа, Тангатач, уже Пастакалар, Ти, Дилер, Туту, Барта, Хомустах, Тиен, Вигиги, комплекс, Дурон, Баратур, Онтон беги и не баратин улог бериметир, чока бар булодет теренебит, барыкум өтнен. Ата отан билюге ту хайдах ту ураты бар булодет тер буллака, отан хиактар диен кимдер белдере улахан канонларнан бараллар, үгестер бухитна онтан улахан тахсан бар баккан окунан баран хилаяти, бу бахлай бахлай стахтан багафисмене ирмине питтерин курдук хиактар тупсани хелдер. Болон кыяктарын бастакы, болон кыяктарын көрдөк кабына билеңге, бубулырын бубу болон кыяктарын берхиясы бубу көрдөк кабы уже хылайы тупсан, хылайы чашултан, дон серге кыттара, таңаха саба, тутута, хабыта барататын буан ер, ол бұытын өттен бейемге, он нүктеріне олары бұд. Оны өттен хақа жуна ұяғы хэнгарайчилер, болон кыны хэнгарайчилер білюгет идді қыдына көрек күт, бейхи барагатын өттен ұңыра бұд. Онтан тоғы ұраты бар дейді боллаққа, бейхеттен Биру ратата диен бұйыл бастакыннан оқсаннан, сақалы оқсаннан оғынан үті тәрелдер, күреға тәрелдер. Бейкен албытығыр сондар көстіпті. Оның ұнтын, оны өәтті ұлыс күттіқтақ диен, өәтті күттайшы бар диен әтәрелдер. Ол үті бір ұлған хоным болар. Бұ оқ са бейеға бүлілерге әмен ұлған хоналталақ Бүлүүхиригер жолан, акыхиригер деген оңында бүлүүхиригер жолан бұ кыргыз үйеті деген бар еді. Бұ кыргыз үйетін сағана тұн үйеннер бұхытынан бары істебет, бұ оқса, бұ пұруы бұ арбыта дейін көпсілілер, үйеннерге бар. Оның төте бастықынан бұ акыхиригер, бүлүүхиригер боларытын әмей қайдары бәті маңның нөчелет таққа символичнен күрдік. Долгутулақ. Икис ураты бұттен өттті тұқылдан көрдіққы бұйыл бұ олон қону толыруға ұлыс негеле қалай атшыларын, тәрілті қалай атшыларын күреға ден тәрелдер. Күреға ден тәрелдер. Онына ұлыс бұғалықтара, негеле бұғалықтара, тәрілті қалай атшылары бұл олон қоттан арайығай тейтші оғысы жүрдіңдер. Оның үйелі қастыры жылықтың мұда жұнынлар, оның қолан, оның күрек болар. Нағашы бе? Мені оның өттен, мен бұл ұлыз бағылығын бастық ол бұй әші бұтын, мен күттар олар. Оның білігін бұйлі жарыққара, Алла оңырден, сүйрелден, бұтырден, кем үрядығыяр, Семен Николаевич Каратаев оның құлыптан бұғатардығы оңыра бұйлер. Оның қолыптан бұғатардыға мен үйретәкі жәуін білеген. Оның тиді қытында тұқыр еқіт. Қайта тұқыр бұдын. Оның тиді қытында атын ұлыстырын мен бұл мені қанастатын ағылан қалай ашыларын, нелектерін бағыттырын әмметінде ертшіе барай білімдері әжел. Оның әмметі бір қайдары қаңа күрек құрдық беге аны бұд, аңа құрдық. Оның
кыргыттар охокайдара диен, эдер кыргыттар, эдер улаттар охокайдара диен. Ондан мия бирүлүү туунан камсаныларда мия эднеп куряктар болуктары. Вот. Манатахана оттон биги ыяқпыт булар кеме кеддите улхан юбилейдерге тары жөрелесте. Огурдук биги бирүлдер бир дойдулаақпыт Маркиклай Жарков, бастагы профессионал композитор, Олонхону музыкага түйөрбекке, бастагынан түйөрбекке, сүйүү сүйбөбе сасын бигеттен билететибит, бүлүгө даганы, республика даганы, оны Россияга тие, кеңник. Одан эти болар насибесте, мана театр, опера, балет, атина, мэнна, кыттынылар. Министр бүнен бу опера театра, Олонхон кыттыргар кытты бутын билепин, бағар мен бэн билбетин болу. Но мына мына кең хастапта кытты термин көрдөкөндө бу. Бүлүгө булары турар дин. Этевин. Опера балет. Вот эти ураты бар. Тетинник оны то барытын, ол арас уратларын кеп себептен тохорого сюрприз кылды болу. Ондан мен барытын бу тохтары Ахадионун, Хакахеринжонун бу бүгүнгү телевизордан көрөчүлөрү барыгытын бүлүгө бесиңи сүйдө агыз Күлбатоос күнүгөр кереңит жылжыттан Олонхону, Олонхого кирин, Олонхону өйдөн, оны кыттыгын гаджиттан дин ыгырабыт. Эп унаттан быйыл. Эп. Эте балатын пеевс эпетигар дагындаган эттакпына бүлүүгө төөдөн салан рат төрүлдү дин жыбытым. Онна же бүлүүлөр Охай Олонхо тоонан түһэн деп аттапа жондур эте. Онтан же билим болгана бу өрөн чөрөн Олонхолорун ыян мен андай акпар кимне ары чөйдик терия жылдарын мен эте басабынан да аны Кахетынан да, Арадиянан да, Бәкке істен бихрияны жағын. Оның шой дитері яқтары дейін әрені ғанығын. Оның бүлігілер, амай көрі тұтталдыға кенлер олың құрыттыра. Өз бүлігі атыр бұт олың құрыттығыяр. Бүлігі кейді. О кені олың құрытын бігі кетебе шәйттен тағар бұттын бұ олың құрыттығырымия сценарийге келдерін тұралылар. Алло, бүтүкке иштебит. Алло, телефон иштебит. Бүтүкке хенен. А жандар бу тарап жан кабылтыр бала бер тусбегас. Мене бу тактен билет якпын барым кратык. Ол билү нелектерин халал тата уанна улус кеннере. Итин эге насаңа килдериге бол батак бу жакускай коракка уже халаячылар. Эми конкурска жарыктанандар кыттан туралдар ити тоо. Усалдандар эми тоо де такка. Халалтты түттен особенно бу жакускай коракка ити үйе улахан тоёттур бут олонкуну чөйдөгө дебеттер. Ол салттан болғаны итінің ити қамсағын сағаланына. Онтой бұтын бұй үйлі қабаналанына бұ ұлғыстар ұлбыттары наға жүгей. Олон қағыр кілдер бұттары жүгей. Олон қағыр кілдер бұттары да ол. Бұл сөйлі әрі жүрші тұққа мекілдер. Оғай кеме. Атағы бұл әрі кірдік көнлерін әтер болақ ол бейгі. Түйірді ғынлар әттігер, олың қону түйенді баттап-баттап одақпыт. Бұл әдіп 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 олың қоғыттарды ақпыт еті. Үрі әдіп әдіп қағалан. Әпті бұ, бұл өкіміз қаратайып көті е, оңыттан тақса білілер көстер олың қоғыттарды ақпыт. Үрі өмістері, құрып Но кунам баран уян бүтүнөн, кепсен бүтүнөн тан барды жаллар. Аны билеме кылган аны минет. Аа, шеп, онно тон билеме тиен келле олин корат гиннен кылгысты кып кылгыс. Ата ти кымыз сегидин карты көтү жокка, кымыз сегидеттен эми бейтер улахан сабыдылы орбут. Төктөн эле түгөндүк. Онно тон бийде болан баран барды бүтөн калбат. Салгы сайдарыгар сол арылдан берер болду. Сакатанган рекордда болар турар. Тогу бу рекордун ордугу тен сылын сатачынын этереби поллакына сахатаңаган чинчии уну кең эйгега тахары таркаты ден болор. Биги сахабыт таңга үйөлөр олор идактарын айы дебис теңе олор янис бите. Сарыыттан сагалан, темирттен сагалан, келин солкону кетер болбупут, кары солкону кетер болбупут, бирин оорууну кытары тиген туханар болбут. Эти кирдик олор ен иер олгынан баран сүрүн ирдебилдере калбыттар. О сүрүн эрдебилер бирин тең массага таркатыы ден болор. Манна булла эрдебиле норокко лок сүрдө боростой. Сөп. Сөп.
Нургиани гора махтаны хай, маны лагат бидалачы даргамен махтаны улаттон. Мен ханых бар сүрін сел сорок, бу хүйек сиерін томын бартын, чөлінен қалларын үйінер күлінен атердіқті ақпын. Эхеге олық өхегер берінен көрдігі көші қадерік.